Chicos, es lunes y yo estoy destruido. Te la tomaste toda, chingüengüenza. Veo la ESC, tr y pgup. No tiene tecla cualquiera. No lo castigo, no le da la cabecita, no. ATR, cumbia, piola, chupoñate al gato. Tu hermana me regaló. Así quedó. Una colcha negra de lana. Es linda y es calentita cuando despierto por la mañana. Tener mi colcha no es poco, que sea negra tampoco. Tu hermana tremenda crack, con el regalo me volvió loco. Qué linda está, qué calentita, la colcha negra de tu hermana. Es suavecita, bien suavecita, la colcha negra de tu hermana. Para dormir toda la noche, la colcha negra de tu hermana. Bueno, una historia muy dura, ¿no?